Tadić, da. Pal tu dičiles. Pal džene. Kadai. Daka koste les varekas po live. Či džanav te si tu kodo kaj tradel pe. Okej, nai. Ebe. So. Okej, o Del te sfintsol tume, adjes si amaro phral o Jezaja amenca. Sfintsol tume o Del. Moro nepoto, šav le Rolasko, ke kathe le mande pe kurko, avile sa e familia, te nakhen amenca, ai adjes moro nepoto, o Jezaja džilabala tumenge ek džili, po barimos le Devlesko, ai si te žas atunči mai angle ando programo la Biblako. Hakon, Josef, Shalom, o Del te sfintsol tu, phrala, ulaven mai angle, partajin, ažukras ranci, kadala 3-4 minuci ži kal 10, Izomo, o Del te sfintsol tu, Shalom. Vulav Izomo kaj khangri ando Karlsruhe, kaj amare žene. Kamav tu, Devla, Shalom. Vulaven mai angle, te aven mai but žene, adjes das duma pa Offenbarung, Apokalips, kapitolo 7. Numa vi džilabas tumenge ek džili. Stevo, Shalom, Ricardo Quick, Shalom. Binil tume o Del, sfintsol tume o Del. Vulaven mai angle kaj tumare kolegi, kaj tumare amiguri, kaj tumare khangeri. A, tu san o Izomo anda Mannheim. Okay, ich hab's verstanden. Gindisalem o Izomo amendar anda Karlsruhe. Numa nai kainči. David, Shalom. Vulaven mai angle, phralale, ažukras kadala 3-4 minuci, vai 5 minuci, so te aven mai but žene opral. Vladimir, sfintsol tume o Del. Pača Devleski vi pe tumende. Adjes ame ek interesanto dživano ano kapitolo 7, katar e Offenbarung, Apokalips. Si te avel tu ganz interesant kado dživano, si te ažutil tu kaj čo trajo, sa inke sam andi Offenbarung, andi Apokalips. Adjes nai informacionuri, nai nevimata, nai iz Devleske, le nevimata so anas si pai vorba e žuvindi le Kristoski. Te del o Del amenca duma ka amaro ilo, ka amaro trajo. Kado si adjes moro rudžimos. Angelo, vulav vi kote ando Köln. Shalom kal phral. Binil tu o Del. Gino, moro nepoto, sfintsol tu o Del. Vulav kaj khangeri Viernheim. Ani tumare grupi. Okej, rudžisavas, mangas e Devles. Ai amaro phral o Jezaja, moro nepoto, anda Paris, džilabala tumenge ek džili po barimos le Devlesko. Amen. Tate Devla, kamav te naisiv tuke, Devla, pe kado džes kaj čidan ame ketane, Devla, sa kadala žene kai mai avena po live, ai vi kodola, Devla, kai mai angle ashunena, Devla, kado djivano, kado chicharimos, te sfintsos lengo traio, lenge familien, te zorares le, Devla, ande lengo pachamos, ai te des le zor te jan angle, amaro dad kai san opre ande cho cheri, kamav te naisiv tuke, anda anav che shavesko Kristo Jesus, ai adjes Sfinto Duho, kai san amaro Del, kai san amari zor, mangav tu te keres buchi ka ile, ka gindo, ka traio le manushengo, Devla, la vorbasa, Devla, te putres, Devla, te avel lenge, Devla, ek mangro, Devla, freshko, nevo anda cheri pe lengo traio, kai chalarel lengi anima, kai del zor ande lengo duho, Devla, le pachamasko te jan tusa angle, moro dad, moro Del, naisis tuke Mesias, kai san trivar sfinto, en Kristus Jesus nam. Amen, Jesus. Aleluya. Aleluya. Ashunas akana ke amaro phral o Yesaya, binil les o Del, sfintsol les o Del. Amen. Chiri pacham si pe ma, Devla. Raduil pe muri anima, Devla. Aleluya, Jesus. Luvudis, Devla, cho anav, chi zor, cho barimos, cho kamnimos, Devla. Tu san amari zor, Devla, amari pacha, Devla. Aleluya, Jesus. Nais tuke, Tate, Devla. Nais tuke, Shav le Devlesko, preznais tu, Devla. Luvudis tu, Jesus. Ai das tusa o barimos. Aleluya, Jesus. Nais tuke, Mesias. Nais tuke, Mesias. Nais tuke, Mesias. Aleluya, Jesus. Sfintson, Devla, amare romen, Devla, tu chi pacha, Devla. Pe sa amare rom, Devla, Jesus. Pe sa amare rom, Kristo, na pe sa i lumia, Jesus. Nais tuke, Mesias. Nais tuke, Mesias. Devla. Tu dinkres muro vas ai phiraves ma. Muri zor san, nais tuke, Devla. Jal o barimos, o luvudimos, o naisimos. Aleluya, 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 Jesus. Danke, Vater. Aleluya, Mesias. Aleluya. Ashunas kai kadia jili, kadi vorbi. Ame pacha, Devla, pa amare rom. Devla, e pacha chiri, Devla, trubul ame, Devla, pa amaro traio. Pa amare familii, Devla, trubul ame pacha ande amaro ilo, Jesus. Aleluya, König. Nais tuke, Tate, Devla. Devla. Tu dinkres muro vas ai phiraves ma. Nais tuke, Mesias, nais tuke, Devla. Nais tuke, Raya, nais tuke, Imperator skepitori. Nais tuke, Shav le Devlesko. Devla. Aleluya. Mai jilabal ek jili, pe gloria, po barimos le Devlesko. Aleluya, Jesus, nais tuke, Devla. Che baro, che baro si o Del. Aleluya, Jesus. Jilabas che baro si o Del. baro, che baro si o Del. Che baro. Aleluia, Jesus. Tu san Devla ando amaro traio baro, Jesus, das tute sa o than. Das tute sa o than, Cristo. Shavle Devlesko. Che baro, che baro. Danke, Jesus. Aleluia, König, aleluia, König. Nais tuke majestät, nais tuke majestät. Devla, tu san urizo. Urizo san, Jesus, sako djes. Tu san urizo, Jesus. Sako djes, Jesus. Luvudis tu. Das tu o barimos, o luvudimos, o naisimos kate, Devla. Ke tu, Devla, inkres amare shavoren, inkres amare nepotsen, Devla. Keres le baron ane cho kher, ane chi khangeri. Keres le baron ane chi vorba, ane cho duho, ane cho kamimos, ane cho chachimos. Te servin tu, Jesus. Te servin tu, Raia. Nais tuke, Jesus. Aleluia. Nais tuke, Devla, nais tuke, Devla. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, Jesus, aleluia, Jesus. Shoria baragada, soria da shemeregedese. Nais tuke, Devla, nais tuke, Raia. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia. Amen. Amen. Naisarav le Devleske ke si ame shave, vi nepotsi kai servin le Devles. Kadia si e bax le Devleski, gnade le Devleski, o kamnimos le Devlesko, kai si anda amaro kher, anda amari familia. Amen. Kamas akana te jas anda amaro jivano angle, ande vorba le Devleski, kongo diken mai vi laso phral. Shalom pe tumaro traio, vulaven mai angle kal phral, kal khangera, kal servitoro, kal grupi, te ashunen vi von adjes e vorba e juvindi le Devleski. Pachav ke si akana Bibla angla tute, ai jines mansa ande vorba le Devleski, ke adjes si programo, sako mitvor, sako detra jine, si ame kado programo kai anas e vorba le Devleski, kado français bushol mercredi, kongo diken mai avel o phral, sako mitvor, detra jine kal 10 chasuri, jal pe kado programo, yek vorba tuke katar o Del, o jivano, pai Offenbarung kai anav. Sfintsol tume o Del, putren mansa ande Offenbarung kapitulo 7, kotar jinavas, numa angla kodo, kamav te jines ando kapitulo 6, kapitulo 6, verso 12, kote del duma ke de katar o verso 12, ano kapitulo 6, puterjol e shovto prashtia katar o lil kai lel o Jesus anda vas le Dadesko. Koda Schriftrolle, ke voi la ande efta preshtila, ai ano verso 12 o kapitulo 6, kate puterjol e shovto prashtia. O kapitulo 7, kai jinas adjes, vo si ek jivano mashkaral e shovto prashtia ai eftato prashtia, kai puterjol ano kapitulo 8, kote sai jinavas pa eftato prashtia kai puterjol. O kapitulo 7 si mashkaral vorta, mashkaral o shovto ai e eftato prashtia, ke pala eftato prashtia aven le efta trompeti, pozaunen, tuturazi, kai vestin o chino kai avel pe kadia phuv ande vreme kana o Antikrist avela pe kadia phuv, kana manai e khangeri, ai chi mai avela e khangeri, ke jinadam kadala 3-4 shon, jivano, ai samas ano kapitolo 4, ke kote jinadam ke kote jaltar e khangeri ando raio, ke lel la o Kristo, kana avela pel nuvora, ai kana puterdjona le preshti, e khangeri manai pe kadia phuv. Ano kapitolo 7 si ek jivano mashkaral e shofto prashtia ai eftato prashtia, kai anel mai baro chino, kai putrel mai baro chino pel manush kai ashena pe kadia phuv. Ai ramol kadia sai jines mansa, ai pala kodo dikhlem shtar angelori. Ai von beshenas andel shtar koltsori la phuviake. Ai von ankrenas andel shtar koltsori la lumiake le balvala, phenel katkar. Kashte te na avel balval pe kadia phuv, chi pe mera, ai pe chi yek kopachi kadala phuviako te na mai avel balval. Ai dikhlem, phenel, ek aver angelo, kai vushtilo, kote kai ushtel o kham. Leste sas e pechata ando vas, e pechata katar o Del o juvindo, ai vo tsipisarda bare glasosa kai kadola shtar angelori, tsipisardas karing lende. Kai sas lenge dini i putiara pe kadia phuv, ai pe mera, te kerel kodola shtar angelori bida, problemo ai nekazo pe kadia phuv. Ai tsipil ai phenel: Na keren inke baio kai mera, ai chi kal kopacha, ai chi kai phuv. Sode me chi semnova le sluji le Devleske kai lengo chikat. Sode chi thava shtempla, sode chi thava pechata ka chikat kodole manushengo kai o Del losarda le. Ai me ashundem sode sas anda kodola manush kai trubunas te avel e pechata pe lengo chikat. Phenel: 144.000 manush. Kai trubunas te aven semnome anda le vitsi anda Israel. Katar le vitsi anda Israel. Ai phenel: Anda i vitsa Juda 12.000, anda i vitsa Ruben 12.000, anda i vitsa Gad 12.000, anda i vitsa Asa 12.000, anda i vitsa Naftalin 12.000, anda i vitsa Manase 12.000, anda i vitsa Simeon 12.000, anda i vitsa Levi 12.000, anda i vitsa Isharia 12.000, anda i vitsa Zebulon 12.000, anda i vitsa Josef 12.000, ai anda i vitsa Benjamin 12.000. Adjes kamav xantsi kadala bucha, ai kado jivano te putrav tuke anda e vorba le Devleski te alares pa soste jal, ai sostar kadala 12 vitsi sas semnome. Kadala vitsi si le 12 vitsi, le 12 shave katar o Jakob. Numa te dikhas mishto, kate del duma pa yek shav kai bushol Manase. Numa o Manase nas o shav katar o Jakob. Ai vo nas andal 12 shave katar o Jakob. O Manase ai o Efraim, Von sas le dui shave katar o Josef. Ai nas o Manase o shav katar o Jakob. Numa katkar andi Apokalips del duma pal vitsi Israel ai thol o anav Manase. Ai dikhas ke o anav katar o shav o Jakob kai bushol Gad, cha rakhas les. O anav Dan cha rakhas les, na Gad, Dan, yertisaren. O anav Dan cha rakhas les, ke vi o Dan sas o shav katar o Jakob, ai kado shai djinavas ano pervo buh o Mozes, kapitolo 48, shai djines mansa, kote le anava, ano 49-to kapitolo, kate le anava katar le shave katar o Jakob kadea bushon. Ruben, Simeon, Levi, Juda, Zebulon, Ischaria, Dan, Gad, Asas, Naftalin, Josef ai Benjamin. Numa o anav Dan, ande kadala 144-mi ande Apokalips cha rakhes o anav Dan. Numa so arakhes o anav Manase. Numa sostar akana si o anav Manase andre, ai o anav Dan manai, khasailo? Kado djivano si ek djivano biblako kai i vorba le Devleski tsikavel amenge, ai kamav kado te tsikavav tumenge, te sailaren. Kana gelo o Josef ando Egipto ke bichinde les leske phral, kote phenel e Bibla ke o Josef lea peske ek juvli ko thar anda kodola vitsi anda Egipto. Ai sas les anda gor dui shave. Ai kada ramol amenge ando pervo Mozes, kapitolo 48, ai phenel kadea o verso 1. Ka Josef sas phendo: Dikh, cho dad si nasvalo. Ai gela o Josef ai lea peske duje shaven, o Efraim ai o Manase, ai gele le manush ka Jakob ai phende leske: Cho shav avilo o Josef. Ai o Jakob ashardea pe te ajukrel peske shaves o Josef. Andi koda vreme o Jakob chi mai dikhelas ke phuro sas, ai phenel ka Josef: O Del o mai baro avilo karing mande, ande ek foro kai bushol Luz, ando them o Kanaan, ai svintsosardeas ma. Ai phendeas mange: Me kamav tu te baros, ai te kerdjol but anda chi vitsa, phenel o Jakob ka Josef. Ai kamav but te kerav anda tute, ai but kumpenji te anklen anda tute. Kamav te dav kada phuv, kado them tuke, ai sa kodola kai avena pala tute te len kada phuv, kado them. Ai te ashel tumenge sagda kado them ai kada phuv. Ai phenel akana o Jakob ka Josef: Akana chi dui shave, o Efraim ai o Manase, kai rakhadjile tuke ando Egipten, angla kodo sar tarasav me ai muri kumpania ji tute, mangav kadala dui shave te aven mure shave, Jakob, sa kada sar o Ruben ai o Simeon. Ko Ruben sas o pervo rakhado, ai o Simeon sas o duito rakhado, katar leski romni e Lea. Ai phenel: Me kamav che dui shave sa kadea pe kodo than te thav le, ande koda pozitsiona te thav le, sar si mure dui pervo rakhade shave, katar muri romni, kadea me te djinav le, te respektuiv le, Ai te bulavav vi pe lende muro barvalimos. Sa kodola shave kai avena tu pala kadala shave, Josef, kodola te bushon chire shave. Ai te phiraven chiro anav. Numa kadala dui shave kamav te dav le o erbe, o héritage, o erbe, sar dav kai mure shave, kadea te dav vi kai che dui shave, te na mai bushol ke si kai Jakob 12 shave, numa te aven les 14 shave, ai pe kodola dui shave katar o Josef te bulavel o Jakob pesko erbe, pesko héritage, pesko barvalimos, kadea sar bulavel les pe peske chache shave, kadea te bulavel les vi pel dui shave katar o Josef. Kodo than o Luz si o than kai mardeas pe o Jakob le angelosa. Kana boldea palpale katar pesko sokro, ai trubulas te maladjol peske phralesa, ai kote angla kodo sar te maladjol peske phralesa, sas les ek marimos le angelosa, ai phenel ke chi mardea pe angelosa, numa mardea pe le Devlesa. Ai kote tsipil o angelo: Muk ma, muk ma ke puterdjol o djes, ai phenel: Chi mekava tu sode tu chi swintsosa ma. Ai kado djivano phenel kathe akana o Jakob kai pesko shav o Josef. Kana kodea vremea, kana araslovo kai pesko kak, kai pesko sokro, angla kodo sar te arasel leste, vai angla kodo sar te jal tar lestar ke beshlea leste 21 bersh, angla kodo sar te maladjol peske phralesa, o Ezau, ke o Ezau phabarelas pe leste kholi, ke leas o Erbteil, o Erstgeburt, katar o Izak, ai rodelas te mudarel les, maladjilo lesa o Del, maladjila lesa o angelo, ai swintsosarda lesa. O Jakob kado djivano phenel. Kote ando Luz dea o Del lesa duma, ai phendea leske o Del ke kote vo si te avel swintsome, ai si te lel kodea phuv, ai kodea phuv si te lel vi vo, vi leske shave, vi leske nepotsi, ai sa i vitsa mai angle katar o Jakob si te lel o erbe, o héritage, kodola phuviako. Ai o Jakob kathe tsikavel kai Josef, ke chi kamel o erbe kai o Del del les te bulavel les ferdi pe peske 12 shave, vo kamel te bulavel les pe 14 shave. Ke le dui shave katar o Josef lel le o Jakob sar peske shave, djinel le sar peske shave, a o Josef te na mai djinel le sar peske shave, numa le shave kai avena kai Josef pala kodo, kodola te aven le Josefoske, numa kakala dui anglune te djindjon le shave katar o Jakob. A o Jakob te del le pesko Erbteil, te del le pesko héritage. Sa so si kai Jakob te arasel kal dui shave katar o Josef. Ai katiar dikhas akana ke e logik si, ke dikhas ke o anav Josef, ando kapitol 7, ande Apokalips si andre. Te si ke si o anav Josef, ai leske Nachkommen, ai sa leski vitsa so avel pala leste, so mai si ramome o anav Manase, ke o Manase si o shav katar o Josef. Numa dikhas ke o anav Dan manai, ai thodine o anav Manase andre. Ai kamav khansi te tolmachiv tuke sostar si o anav Manase andre, ai sostar khasailas o anav Dan. Ke o Dan sas o shav katar o Jakob, ai dikhas kathe sa 12 anava si andre, numa, dikhen akana interesant, vi pa kado dava tusa duma, ando Phuro Testamento kai djinadem tuke pervo Moses 49, Phenel e Randordnung kadea sar rakhadžile le šave katar o Jakob. Aj phenav tuke sar: o pervo sas o Ruben, o Simeon, o Levi, o Juda, o Zebulon, o Išarja, o Dan, o Gad, o Aser, o Naftali, Josef aj Benjamin. Numa ane Apokalips či astarel pa maj phuro šav, numa astarel pa panšto šav kaj bušol Juda. Ane Apokalips naj le anava le šavenge sar rakhadžile pala lenge berš, ane Apokalips phenel pa Juda, pa Ruben, pa Gad, pa Asarja, pa Naftalin, pa Manasse, pa Simeon, pa Levi, Išarja, Zebulon, Josef aj Benjamin. Ma naj kadea sar si ano Phuro Testamento, katia dikhas pa rodes si le anava, aj či astarel o pervo nav pa Ruben, numa astarel o pervo nav pa Juda ande Offenbarung. Aj vi kado kamav chansi te putrav tuke te sajalares. Numa kamas te žas kaj kado jekh šav kaj bušol Dan, sostar ane Apokalips naj vo andre ramome, lesko anav lino avrilo, aj si o anav Manasse andre. Aj kamas te džinavas, ando panšto bucho Mozes, kapitolo 1, a verso 38. Phenel kadea: Numa o Jozva o šav katar o Nuns, kaj sas i sluga katar o Mozes, kaj arasleas kote, dea les o Del zor te kerel peski buči, ke vo sas katar o Del thodino te del o erbe kal 12 vici anda Israel. Ašunes? O Jozva sas katar o Del thodino, kana dena andre ando Kanaan, ano verheißene Land, ane phuv šinadi, pe leste sas kado pharimos katar o Del thodino, numa les sas le zor te žanel sar te vulavel i phuv kaj o Del deas ka Jakob, kodea phuv o Jozva trubulas te vulavel la akana pel 12 vici anda Israel. Numa vo či vuladea la pe 12, na, dikhasa akana pe sode vuladea la. Ando Jozva 19, verso 40, saj džines manca, ke kate si, ko Mozes či araslo ano šinado them, numa kon araslea ano šinado them? O Jozva. A o Jozva vuladeas i phuv e šinadi, vuladea la pe kadala vici kaj akana me džinavav tuke. Te sajalares, de anda kapitolo, ašaven ta, te sajalav ta, de anda kapitolo 15 astarel o Jozva te vulavel e phuv e šinadi, kaj o Del deas ka Jakob, kana mardea pe ande kodea rig o Luz, kaj phenel, kaj phendea o Del, aj šinadea leske o Del, aj phendea leske o Del so trubul te avel kote. Jekh sekundo. Ke maj sas kote ane kodo Luz ek buči bari, kaj phenel i vorba le Devleski. Ja. Ke kote sas vi e Himmelsleiter, kaj sikadea o Del e skara kaj vulenas le angeluri anda rajo tele, aj džanas pale opre, vulenas tele, aj džanas opre. Kote si kaj sikadea lesko Del ando suno, vi ke si te avel o Del lesa, kaj žala, kaj na našlotar katar pesko phral o Ezau, aj kote si kaj o Del šinadea leske aj sa leska vicake, ke si te avel kadea phuv kaj vo kote dikhlas kodo suno, aj kaj thodea ek bar, aj šordea vuloj pe leste, aj phendea kate te avel o kher le Devlesko, kodea phuv phendea o Del ke si te avel leski, aj sa katar leski kumpania so te avena pala leste. Aj de anda kapitolo 15 del duma pa e vica Juda, del duma pa e vica Manase, Efraim, del duma pa e vica Benjamin. Pa sa le vici kote Išaria, Asa, Dan, Zebulon, Naftali, le Leviten, kote antrego kadala de katar o kapitolo 15 astarel o Jozua te vulavel kodea phuv pel 12 vici plus po Efraim, aj plus po Manase. Ke kodo Erbe, phendeas o Jakob, te na avel ferdi pe mure 12 šave, numa te avel vi pe mure duj nepoci pe le duj šave katar o Jozef. Aj de katar o 15-to kapitolo sar dikhes maj angle, sar o Jozua vulavel i phuv, aj del kača phuv ka kača vica, kača phuv ka kača vica, kača phuv ka kača vica, aj vulavel pe 14 vici, pe 12 šave katar o Jakob, aj le duj nepoci, o Erbteil, o héritage, kaj le šave katar o Jakob. Numa o 19-to kapitolo, de anda verso 40, dikhas sostar o Dan hasardas pesko Erbe. Sostar o Dan manaj les o Erbe, aj manaj lesko anav andi Apokalips, andi Offenbarung ramome. Aj džinavas. Phenel: O eftato semno pelas pe vica Dan, pe leski kumpania. Aj sa kodea rig te avel lesko Erbe, lesko héritage. Phenel kote anava sar Tsora, Eštaol, Iršemeš, Šalbin, Ajalon, Jidla, Elon, Tima, Egron, aj phenel maj but riga, kaj trubunas te peren kadala riga andel vas katar o Dan. Phenel, i vica Dan hasardas sa pesko héritage, ramol katkar. Sa hasardas pesko Erbe. Aj vo gelo maj angle, aj marda pe karing i kumpania kaj bušolas Lešem, aj kote nirisardas kodea rig, marda pe lenca, aj kote astardas o Dan phuv te lel, kote astarda te bešel, aj o Dan astarda te phenel ke kodea phuv si e phuv kaj da les lesko dad. Numa kodea phuv nas i phuv kaj da les lesko dad, kodea sas ek phuv kaj vo marda pe anda late, aj kaj nas lesko Erbe. Lesko Erbe sas so da les o Jozua. Ke o Del sikada ka Jozua, sar džinadam ando pandžto buch o Mozes, kapitolo 1, verso 18, ke o Del das ka Jozua ordina, savi phuv kaste te arasel. Aj savore ašunena so phenelas o Jozua, ke o Del da duma mit o Jozua, aj phenda leske, savi phuv kaste te arasel, kon te bešel paša kaste, aj o Jozua kerdas kado. O Dan, kodea phuv kaj o Jozua thodea pe leski sama, či lel la, numa phenel ke xasardea la. Aj gelo ane kaver rig, aj mardea pe kavre ženenca, aj thodea pe ane kaver rig, kaj nas lesko erbe, kaj o Del či del les. Aj akana puter manca, ande Lila le Krisa 18:30, aj šun kote so phenel. Phenel, aj le Danita, kado si o Dan, von bušon Danita. Aj le Danita vazdine jekh patreto jekhe Devlesko anda kaš. Aj o Jonatan, o šav katar o Gešom, aj o Gešom sas o šav katar o Mozes, no kado sas o nepoto katar o Mozes, o Gešom, aj leske šave katar o Gešom sas le raša katar e vica le Danita ži ande kada vreme. Aj le kumpenji le omperaci dine pe lende, phandade le, aj našade le kotar. No dikhas, kaj arasles o Dan le Danita, arasle te rudžin pe kal ikeni, kaj le devla le kaštune. Aj le nepoci katar o Mozes, le nepoci katar o Mozes, vaj katar o Gešom, ke o Gešom sas o šav katar o Mozes, leske nepoci, leske šave, servinas kal Danita, kal devla le kaštune, kaj le devla le xoxamle, kaj le devla le mule, aj kerenas Götzendienst. Aj ande kado kaj kerenas Götzendienst, kaj rudžinas pe kal kaver devla, o Del o čačo manas lenca, manas lengi zor, aj denas le dušmaja pe lende, aj le dušmaja našavenas le vi pa kodja phuv, kaj von line. Kaj džinadam ando Jozua kapitolo 19, aj verso 40. Sostar? Ke pengo erbe kaj o Del del les, či line les. Xasarde les, mukle les. Aj line kaver phuv kaj o Del či del le. Aj kodja phuv nas lengo erbe. Aj o Del či tholas lenge parča kaj kodja phuv kaj o Del či del le. Anda kodo vi xasarde kodja phuv anda penge vast, aj pe kodja phuv von servinas na le čače Devles, numa servinas le xoxamle devla. Aj akana dikh kaj arasen le Danita, ašun akana. Ja, genau. Dieser Ort heißt heute Bethel. Adžes kodja phuv bušol Bethel, kaj parudela o Jakob. Aba či žal mange anda kodo dživano, mange žal anda vica Dan. Pervo Amperato 12:29. Aj dikh akana kaj arasas. Pervo Amperato 12:29. Dikh kaj arasen le Danita, e vica Dan, kaj arasli. Akana džinadam ke či line pengo erbe, 29. Či line pengo erbe, a e dujto buči, ašunen akana. E dujto buči so kerdžilas pe, astarde te rudžin kal kaver devla, aj marenas pe anda jekh phuv kaj o Del či na del le, ke nas kodja e phuv kaj o Del del le sar erbe, ke phuv kaj del o Del sar erbe xasarde la, mekle la, či marde pe anda late, numa line streino phuv kaj o Del či na del le. Aj pe kodja streino phuv servilas le ek rašaj, o nepoto katar o Mozes, aj leske šave kerdžile le raša kodola vicake le Danita, aj servinas kal kaver devla. Ani vremea katar o Salomon, vaj pala Salomon, sas lesko šav o Rehabeam, aj vi kate dikhas akana so kerdžol pe, ašunen. O verso 28. pervo amperato 1228. Ai o amperato čhidea pe peska kumpaniasa, ke 10 vici sas ka Jerobeam andel vas, kado si o amperato Jerobeam. Ani vreme pala Salomon, ani vreme katar o šav katar o Salomon, kaj bušol Rehabeam. Ai kado Jerobeam kerdžil o amperato pel 10 vici anda Israel. Ai phenel ke kerdeas duj sumlakune viceluri, khelba. Ai phendeas ka narodo, ka kumpania le Devleski: Nai mišto tumenge te žan ando Jeruzalem, ai kothe te anen tumare bakrora, ai kothe te rudžin tume. Eta dikhen, kakala sumlakune guruva, viceluri, kaj me ašardem tumenge, kadala si tumaro Del. Kado si o Del kaj tut ankaladea tu avri anda Egipto, ai kaj ankaladeas vi tumare phuren anda Egipto. Ai jekh vicelo thodeas ando foro kaj bušolas Betel, kodo foro maj anglal bušolas Luz, akana bušol Betel, kothe kaj dikhleas o Jakob i viziona pa Himmelsleiter, pa i skara, ai o dujto guruv thodea les pe phuv katar o Dan. Ašunes? O dujto guruv thodea les pe phuv kaj bušol Dan. Ai o verso 30 phenel: Ai kado so kerde ke vazde duj guruva, jekh ando Betel, a jekh ando Dan, ai rudžinas pe kal devla kadala le guruva, kaj kerde la anda sumlakai, kado kerdžila lenge bezer andel jakha le Devleske. Ai žanas i kumpania le Devleski vi ando Betel, ai žanas vi pe kodia phuv, kaj sas katar i vica o Dan. Ai kothe vazdeas o Jerobeam, kaj sas les le 10 kumpenji, ai kaj vazdea le duj guruva te rudžin pe le židaja, vazdea raša kaj nas levituri, kaj nas anda i vica Levi, anda sa le kumpenji, anda sa le manuš thodea raša, kaj či na nas levituri, ai nas le šave katar i kumpania, e vica Levi, e vica le rašangi. Ai kerdeas ek pačiv ano 15-to džes ando 8-to šon, sar vi e pačiv kaj si ando Juda, ando Jeruzalem, kaj anen ka altari o bakro le Devlesko. Kada kerdeas o Jerobeam vi ano Betel, ai kada andeas vo kodola khelba le viceluri, kaj vo kerdea le anda sumlakai, vi ando Betel, ai vazdea raša chochamle, ai thodea duj thana svinci, kašte kothe te rudžin pe le židaja. Ai dikhen, kadala danita, e vica Dan, deas peski phuv, pesko than, kaj lengo sas, dea les pe sama, te avel vazdino ek khangeri katar le chochamle devla, katar o Del le guruvesko, katar o Del o mulo, katar o Del kaj rudžinas pe le manuš ando Egipto. Ai akana pušas ame, ai gindiv ke alardan, sostar ane Apokalips o anav Dan ma nai andre. Ai anda than katar o Dan si akana o anav Manase. Ai o Manase ašundan adžes, ke o Jakob lea les sar pesko šav katar o Jozef, o Manase ai o Efraim. Ai katea dikhas akana, ke o Manase kathe lo andre ramome, andel 12, ai o Dan ma nai. Ai či astarel i vica sar akhadjile le shave katar o Jakob, numa akana astarel e vitsa vai o anav le shavengo kaver varisar. Juda, Ruben, Gad, Asa, Naftali, Manasse, Simeon, Levi, Sharia, Zebulon, Josef, Benjamin. Sostar parudjilas kada? Phenav tuke. Ke sako anav si les yek semno, yek Bedeutung. Yek vorba, yek djivano si les. Ke la anava kal jidaja, vai sako buchi kal jidaja, si la yek simbolo si la. La anava nai ande aviantane phende. O anav si les yek semno, yek vorba, yek djivano si les. Ai kamav te phenav tuke kada ando sigo, ai atunchi jas palpale, te tsikavav tuke pa semno, pa e pechata. Ai pa kadala shtar angeluri kai terdjardale o yek baro angelo, kai ushtilo kotar kai ushtel o kham, phenel. Ai tsipisarda ande yek baro glaso, ai terdjarda le shtar angeluri, kai terdjarenas, vai kai ankrenas le balvala ande l shtar riga la lumiake. Ke sar phendem, o kapitolo 7, a o djivano ano kapitolo 7, si mashkaral e shofto prashtia, a eftato prashtia. Mashkaral si kado djivano. Ko kapitolo 6, verso 12 puterdjol e shofto prashtia, ai akana ande shofto prashtia sam, ai kado djivano jal vorta mashkaral e shofto prashtia, a eftato prashtia, katar o lil kai si ka Yesus, ka bakroro ando vas, ai putrel le preshti, kadala si sa vremi ai bucha kai trubun te kerdjon pe kadia phuv. Sostar anglunes bushol e vitsa Juda, sostar si kathe ai sas phendi katar o angelo te ramol o Johannes anglunes o anav Juda, ke o Johannes ramosarda so angelo phenda leske. Te ramol anglunes Juda, Ruben, Gad, Asa, sostar phenda leske o angelo kado te ramol? Ke ande vremia katar o Phuro Testamento, ai e Apokalips, e vremia katar o Antikrist, mashkaral, sas e vremia le Kristoski, e vremia katar o Shav le Devlesko, e vremia le trushuleski, e vremia la khangeraki, e vremia le yertimaski, e vremia le skepimaski, e vremia kai o Kristo puchindas la ternia peske ratesa, ai kai da pesko stato anda late ai kai puchinda la. Mashkaral e Apokalipsi, Offenbarung, e vremia katar o Antikrist de katar o shofto kapitolo, ai vremia angla kodo ando Phuro Testamento mashkaral sas e vremia la khangeraki, le Kristoski. Ai anda kodo o angelo phenel ka Johannes, ke ma nai kadia akana ande kacha vremia sar sas ano Phuro Testamento, pal 12 shave katar o Jakob, akana astarel anda gor yek kaver shav, ke trubul phendo sostar astarel o shav o Juda anda gor. Ai nai o shav o Ruben anda gor. Vai o Simeon, o duito shav, naa. Astarel o pervo te del duma pa Juda. O Juda sas o panchto shav katar o Jakob. Ai katiar akana acharas, ai dikhas o paruimos. Ke mashkaral o Antikrist, ai o Phuro Testamento sas o Kristo, sas e khangeri, o rakhaimos la khangerako, o skepimos la khangerako, o yertimos la khangerako, o sastimos la khangerako, e santificación la khangeraki, e khangeri kai gilitar ando cheri, kai la la o Jesus, e Entrückung. No sa kadala bucha parude akana o dikhimos, ai phenel akana o angelo ka Johannes, te na astarel mito Ruben, numa te astarel mito Juda. Ai dikhen akana so phenel kathe. O Juda bushol Lobpreis. Janes so si Lobpreis? O džilabaimos le luvudimasko bušol o anav Juda. O Jezos avelas andaj vica Juda. Amaro skepitori kerdžilo andaj vica Juda. O baro amperato le Židanongo sas andaj vica Juda, o David. 40 beršan kerdas o amperecia, aj atunči lesko šavo Salomon pale 40 berš. A o Del phenda ke o skepitori si te avel anda kadaj vica Juda, aj vi kerdži les. O Jezos andaj vica Juda, katar peski dej Maria, leski dej sas andaj vica Juda, rakadžilo andaj vica Juda o skepitori, aj vo si o Lobpreis, i adoraciona si vo o Lobpreis. Kaj luvudis amare Devles, aj glorifis amare Devles, kana šunas e vica Juda, das ame gindo ka Kristo, kana das ame gindo ka Kristo, das ame gindo ka amaro skepitori, kaj amaro terno, kaj kodo kaj si amaro raj, amaro amperato, vo kodo kaj si amaro mangro, amaro paj, amaro kham, amari zor, amaro čajčimos. Aj kate o anđelo phendas ka Johannes te thol anda gor o anav Juda. Ke kotar avel amaro skepitori, kotar avel amari zor, sar phendem, aj anda amaro muj si e džili le luvudimaski, o Lobpreis, te naisis amare Dades, ke ando Kristo sam ame adžes šave Devleske, o Kristo, peske ratesa, Hebreja 10:19 phenel, ke kerdas amenge ek drom, peske statosa puterdas amenge ek vudar, te entris andre ando maj svinto, aj vi o maj svinto te entrel andre, anda amaro ilo, anda amaro stato, aj kerdžilo amaro stato templo le Svintone Duhosko, aj ame adžes sam e khangeri le Kristoski, numa sam vi e terni le Kristoski. Anda kodo si o anav Juda o pervo. Aj pe kado anav Juda si o fundamento akana pe sa le kaver anava. Po anav Juda, po skepitori, po Kristo, po Jezus, po Mesias, po šav le Devlesko, vo kaj si vedjara, o mangro, o paj, vo kaj si amari vušalin, amaro kham, amaro parfumo, amaro sastimos, amari zor, amari Rechtfertigung, justificaciona, vo kaj si o drom, o čačimos aj o trajo, vo kaj si amari vedjara, vo si kaj vuštilo anda merimos, kana irindas o merimos amenge, vo kaj leas amaro merimos pe peste aj mulo amaro merimos, vo kaj khardas ame ka peski skafidi, ka peski pačiv, ka peski mesali, kaj vuladas amenca pesko stato, pesko rat. Akana kado fundamento si akana thodino, aj pe kado fundamento astarel akana le kaver anava katar le šave le Jakoboske. Akana žas ka Ruben, Gad, Aser, Naftali, Manase, Simeon, aj sa le anava. Sostar? Ke o fundamento si thodino, o fundamento bušol Jezus Kristus. Kaver fundamento naj so šaj thas. Sar phenda vi o Paulus, kodo so si thodino, pe kodo trubul ame akana te thas maj angle. Aj te na terdžuvas te thas maj angle, sar ramol ando Korintiano. Ame trubul pe kodo fundamento te thas akana maj angle, aj kodo fundamento bušol Jezus Kristus ane čiro trajo. Anda kodo astardas akana o anđelo te phenel ka Johannes kado dživano, kaj šaj te putrel amenge kado gindo te alaras sostar naj o pervo šav Ruben, ke o pervo šav Ruben, phenav tuke, bušol o pervo rakhado. Numa kašte te šaj das ame ano pervo rakhado, trubul anglunes te alaras ame kon si o pervo rakhado. Aj kodo si kodo kaj avilo andaj vica Juda, amaro skepitori, amaro raj, amari zor, amari pača, amaro čačimos, amaro mangro, amaro paj, kaj bušol Jezus Kristus, o šav le Devlesko, kaj avilo andaj vica Juda. O dujto šav, o Ruben, bušol Erstgeborene, o pervo rakhado. Savo si vo o pervo rakhado? O pervo rakhado ando duho, aj o pervo rakhado kaj uštilo andal mule. Vo si o pervo rakhado kaj avila o duho le Devlesko pe Maria, pe žuvli, avila pe lako stato, aj phenel e Bibla ke nas la murš pe kadja phuv, numa o Svinto Duho avila pe late, aj anda kodo o šav kaj rakhadžola pa late, bušol o šavo žuvindo le Devlesko. Ai vos o pervo rakhado kai rakhadilo ando Svinto Duho. Tu phenesa o Adam vi vo rakhadilo, na, vo chi rakhadilo anda Svinto Duho, o Del kerda les lesko stato andai chig, ai phurda ande leste pesko duho, ai kada kerdilo ek juvindi anima, ein lebendiger Geist, numa vo chi rakhadilo, vo kerdilo, a o Jesus rakhadilo anda Svinto Duho. Ai kada sa rakhadilo anda Svinto Duho, kada vi vo si o pervo kai rakhadilo andal mule, ushtilo andal mule. Vo si o pervo kai rakhadilo andal mule, kai ushtilo andal mule, ai chi birilas o rayo le merimasko te ankrel les, ke nas pe leste dosh, nas pe leste bezer, ke o merimos kai vo mulas, kai gelo ando rayo le mulengo, chi gelo pala pesko bezer ando rayo le mulengo, vo mulo ke amaro bezer sas pe lesko stato, phenel i Biblia vo las amaro bezer pe pesko stato, ai kodolasa kai las amaro bezer pe pesko stato, pashilas o merimos leste ai lai les. Vo mekla te lel les o merimos, ke vo mulo pe peski vorba, ai vi pe peski vorba vo pale vushtilo, sostar ke nas dosh pe leste. Anda kodo o duito shav bushol Ruben, a o Jesus si o pervo rakhado. O Gad, so bushol o Gad? O Gad bushol ek vorba, Gad si vorba, but avena leste. So aven leste? Le manush te len lestar yertimos, skepimos, but si te preznain les, but si te pachan ande leste, but si te den changa angla leste, but si te luvudin les, but si te glorifin les, but si te preznain les, but si te phiren ande leske pasuri, but si te den duma pa leste, but si te servin les, but si te vestin lesko merimos, lesko bushtaimos, kado bushol o anav Gad. But aven leste. Kado si o anav Gad. Chi kama but te ankrav ande kado jivano ke but jivano si ande kado. E vorba Asa. Asa si, nemsisko bushol glückselig. Sar te phenes akana, amari anima la raduime. Sostar kai rakhlam amaro skepitori, kado si o anav Asa, amari anima rakhla o skepitori, amari anima la raduime kai rakhlas o dromo chacho, arakhla le chache Devles, arakhla yertimos, arakhla sastimos, arakhla paruimos, amari anima la raduime ke manai o ben kai poronchil pa amende, manai o ben kai ankrel ame, manai o ben kai phandel ame, manai le benges autorité pa amende. Kado bushol o anav Asa. O anav Naftali. Naftali bushol o manush kai marel pe. Kai marel pe. Ai chaches, o Jesus sas chacho, ai marda pe o lasho marimos ji ando gor, ai sas treu, fidèle ji ando merimos. Ai vi khangeri ajes sa kada trubul te marel pe ai te preznail, ai te marel pe o lasho marimos le pachamasko. O Jesus phenel ke vo sas fidèle, treu. Ando Filipa 2 phenel ke sas treu, fidèle ji ando merimos, vo marda pe te pherel o plano le Dadesko. Vo marda pe te ankrel e voia, e vile le Dadeski. Vo marda pe ji ando gor, ai nas leske khainchi pharo, ai nas leske khainchi pharo te kerel sa kodo so dad mangla lestar, ai vi vo janelas ke trubulas sa kado te kerel te jal ji ando gor, ai po trushul phenda: Es ist vollbracht, sa si kerdo. Sa si kerdo. O anav Naftali bushol ringen, marimos. Ai chaches, vi o Jesus phenda, ando rayo te entris andre, trubul te mares tu te entris andre. Du musst darum ringen, kada ramol. Du musst darum ringen, te mares tu te entris andre ando rayo. O anav Manase, so bushol Manase? Anav Manase nemsisko bushol zurückerobert. O Jezus sa les palpale so o Adam hasardas ando Garten Eden. O Jezus sa nirisarda palpale, sa le palpale, so o Adamo, ke o Jezus si o duito Adamo, sar phenel o Paulus ando 1 Korintiano, kapitolo 15, ke o pervo Adamo sas masesko, a o duito Adamo sas duhosko. Ai o mas chi birisardas te ankrel ai te marel pe kontra karing o dušmano, numa hasardas sa. Kada sar ramol ando Lukas 4:18 gindiv, na, 4, verso 6 ramol, ke o dušman vai verso 4, Lukas 4, verso 4 vai 6 ramol, ke o dušmano phenel: Mange si dino, ai me dav les kaske me kamav, de čang angla mande, a sa kako barvalimos dava les tuke, Jezus. Sa kako so si ani kača lumia dava les tuke te aves tu birevo. A o Jezus phenda ferdi če Devles, če Rajes sai luvudis, ai ferdi angla leste sai des čanga, ai phenda: Žatar mandar, dušmanona. No dušmano sikavel kothe ke leske si dino, numa nai dino katar o Del. O Adamo das sa i autoritet kai da o Del ka Adamo, da la o Adamo ka dušmano. O Del phenda leske: Adamo, te porončis po čeri pel čirikla, Adamo, te porončis pe phuv ai pel žigeni, Adamo, te porončis po pai, pe mara ai pel maše. Ai koda poronka, koda autoritet, koda Vollmacht kai da o Del ka Adamo, da la o Adamo ka dušmano. Ai o anav Manase bušol ke o Jezus sa lea palpale so o pervo manuš hasarda, o duito manuš, o Jezus Kristus, lea sa palpale, ai phenas kada ke phagla e kor le dušmanosko, te na mai porončil o dušmano pel manuš, pe kodola kai pačan so o Jezus kerda po trušul. Kai pačan ke o Jezus si lengo skepitori, kai pačan ke o Jezus si o Šav le Devlesko, kai pačan ke o Jezus si o dromo, čačimos ta o trajo. Ai kodo so kerda o Kristo, lea les o manuš peske pe pesko skepimos. Kana kado keres ai les kodo so Jezus kerda po trušul pe čiro skepimos, mai nai le dušmanos zor pe tute, ai kodo bušol ke hasardas o beng pe tute, hasarda ke mai nai les autoritet pe čo trajo, mai nai sar phandel tu, mai nai sar dukhavel tu, mai nai sar nikižil tu, mai nai sar mudarel tu, sostar ke o Jezus nirisarda tu palpale le Devleske. Kado bušol o anav Manase. O Jezus nirisarda tu palpale le Devleske. Mai si o anav Simeon. O anav Simeon bušol e podarka ke san ašundo. Žanes so phenda o Jezus ka Lazarus: Me žanav, Tate, ke tu man sagda ašunes. Numa, Tate, anda kadala manuš te pačan ke tu man tradan ma. Kana rudžisailo ai cipisarda po anav o Lazarus te uštel avri andal mule, pala štar džes kai sas mulo. Ai kado si o anav Simeon bušol e podarka ke o Del ašunel tu. O anav Simeon bušol e podarka katar o Del si tu, ai koda podarka si ramome ando Romano 6:23, phenel: O počin le bezexesko si o merimos. Numa e podarka le Devleski si te avel tu trajo kai šora chi mai getol ando Kristo, ando Jezus. Ai kada si podarka kai o Del das ame, lesko šav, ai ando šav si ame podarka, ke o šav si podarka, ke ando Kristo sa so mangas, sar phenda o Jezus ži akana ando Johannes 15, ži akana chi manglan ande muro anav. Numa te mangen ande muro anav, sogodi so mangena katar o Dad avela tumenge dino. E podarka kai amen si ame bušol Jezus, ta ando Jezus sa so manges katar o Dad avela tuke dino. Ai kado bušol o anav Simeon. O anav i Šarja, ke či kamav lungo te ankrav, ke mai si inke but dživano ande Bibla, kaj si das duma pa kadaja buči. I Šarja. I Šarja bušol: O Del da ma muro počin. Gott hat mir meinen Lohn gegeben. O Del da ma muro počin. I Šarja bušol: O Del da ma muro počin. Aj so sas o počin, o Paulus phenel, o počin le Jezusosko sas, kaj sa nas troj fidel ži ando gor, si te den čanga vi kodola kaj si ando čeri, vi kodola kaj si pe phuv, aj vi kodola kaj si tela i phuv, si te den čanga angla tute, Jezus. Kado sikadas o Del le Paulusoske ando Sunto Duho. O počin si ke ži adžes o anav Jezus si pe sa i lumia o skepitori le manušengo. O počin ke sas troj, ke sas fidel. Aj de pala Jezus si vi amen počin. O skepimos, o jertimos, o čačimos, o svincemos, e benedikciona, e Heiligung, e santifikaciona, o vas le Devlesko, e pača le Devleski, o raduimos le Devlesko. Amaro počin si ame ando Jezus. Aj vi ka Jezus sas ek počin ke vo sas troj fidel ži ando gor. Aj kaj sas troj fidel ži ando gor, phenel o Filipa 2, anda kodo o Del vazda les opral pa sa, aj da les o anav opral pa sa. Da les o anav opral pa sa. Aj kado počin vi amen si ame, ando Kristo, ando Jezus, ke o Del ašunel ame, aj počinel amenge sastimasa, jertimasa, skepimasa, svincomasa, pačasa, raduimasa, o mangro le čeresko, o mangro la phuvjako, na ferdi le buča le čereske, numa vi le buča la phuvjake, o Segen la phuvjako, si te avel mištimos, lašimos, kaj lel pe pala amende, vi ande le buča le duhoske, aj vi ande le buča materiel pe kadja phuv, či avela ame mangel, či trubul ame variso, ke o Del si te zorguil, si te kopail pe, te avel ame sagda so trubul ame. O Del da ma muro Lohn. Aj vi okaver džes kaj dem duma kaj phendem pal kapitulo 4 ande Offenbarung, pal panš kuroni, kaj si amenge dine, kodolenge kaj le troj, kaj le fidel ane penge buči, sar ramol ando Apokalips 22:12 phenel ke o Jezus avel aj vi pesko Lohn avel te anel amenge aj te del ame. Sar ando 1 Korintiano 5:14 phenel ke savore si te avas angla i kris, vaj angla trono, na angla i kris, angla trono le Kristosko te počinel savoreske pala lesko trajo sar sas pe kadja phuv. Aj kado si, kado anav i Šarja, o Del del ame amaro počin. Zebulon bušol: O kher. O kher, tuke voja te bešes ano kher le Devlesko, voja tuke de pa Jezus te bešes ano kher le Devlesko, aj phenel ando Hebreja 3 ke o Jezus sas fidel, sas troj po kher le Devlesko, aj kodo kher sam ame. Ašunes? Phenel kote ano Hebreja 3, phenel, o Jezus sas troj, fidel po kher le Devlesko, a o kher le Devlesko sam ame, a o anav Zebulon bušol o kher. Aj kado si ke sas o Jezus troj, fidel, pe terni, pe khangeri, ke gelo ži ando gor, te saj rakhadžol, te saj kerdžol, anda lesko trajo, anda lesko ilo, anda lesko merimos, anda lesko uštaimos, anda leske rani, anda leske dukha, anda lesko rat, anda leske asva, anda kodo drom le čhinosko, anda kodo drom o pharo kaj vo gelo, sas troj, sas fidel, anda kodo birisarda vo te kerel e kher anda amende, ke adžes bešel o Dad, o Šav, o Svinto Duho anda amende, sar ramol ano 1 Korintiano 1:19, ke amaro stato si o templo le Sintone Duhosko, ta Johannes 14:23 phenel kadja, ke kon kamel e vorba le Devleski, vaj muri vorba, phenel o Jezus, kodolese te kamel les muro dad, aj me aj muro dad si te avas ande lesko ilo, aj keras amenge kher. Aj kadea si o Dad, o Šav aj o Svinto Duho. Ande amaro trajo, taj amaro stato kerdilo templo le Dadesko, le Šavesko aj le Svintone Duhosko. Jozef bušol si te bučarel, si te kerel maj but te kerdžol. Aj čačes, o Jezus sas jekh, pala jekh kerdžile 12. Pala 12, kana predikuisarda o Petrus, kerdžile, vaj phenas, pala 12 kerdžile 120, kaj pervo khangeri, kaj 120 kana predikuisardas o Petrus, pala kodo kerdžile 3000, pala kodo kerdžile 5000, aj adžes si milionuri, šela milionuri kristianuri. Aj kadea si vorba Jozef, e vorba si te bučol, si te kerdžol maj but, aj čačes o Jezus kerda multiplikacion ando Svinto Duho, ke vorba si duho aj trajo, aj kerda šela, šela, šela milionuri kristianuri pe kadea phuv, e kumpania le Devleski la kaj godi pel štari gala lumiake, la e kumpania le Devleski, khangeri le Kristoski la pe sa le rigala lumiake. Kado si o anav Jozef, vo si te kerel vermehren, vo si te kerel te bučol maj but aj maj but, sar kaj phenda ka Abraham, si te kerav, kapitolo 15, si te kerav anda či vica kadea de but so le si vušar kaj mera, kodola si le Židaja. Numa si te kerav anda či vica kadea de but čerhaja, sar si ando čeri, kodola si le rakhade anda duho le Devlesko. O Del ka Abraham juš duj buča sikada, duj droma, si te avel anda Abraham e vica e židovicko pe kadea phuv kastar rakhadžola o skepitori, so le si vušar pe phuv, numa avena vi anda čiri vica manuš, kadea de but so le si čerhaja, kaj bešen opre ando čeri. Aj kodola kaj rakhadžona anda duho kaj avel anda čeri, kodola si le čerhaja, le rakhade anda duho le Devlesko, aj kodola si khangeri le Kristoski. Aj kado Segen phendas o Del ka Jozef, ke si te bučarela, si te kerela but, but te avel, sar kaj džinadem ando pervo buho Mozes 49, kaj phendas, vaj 48, kaj phendas o Jakob ka Jozef, ande Luz ma ladžilo o Del manca, aj šinada mange, ke si te aven but anda muri vica, šave, nepoci, aj sa ka ča phuv, sa kako si te avel muro, o Del šinada les mange, aj si te kerel anda mande vici, kumpenji, pe sa i lumia si te avas. Kadea o Del čačes sikadas, o anav Jozef bušol, vo si te bučarel, si te kerel but te avel. A o Jezus kerdas but maj but te kerdžon. O Jezus kerda te rakhadžon čačes le čerhaja, sar kaj phendas ka Abraham, ando Svinto Duho, kodola čerhaja si e khangeri, kaj le rakhade anda čeri, de pa Svinto Duho, kaj san tu aj me le šave le Devleske. Aj Benjamin, so bušol Benjamin, kado si o maj paluno šav, aj kadalasa getov, numa o kaver kurko, pale mitvor, de tradžine, mitvor, mercredi, si te avas pale kathe kal 10 časura, aj putrava tumenge maj but dživano, numa maj dav gata ka Benjamin, aj zumaven o kaver kurko pale te aven, aj putrav tumenge o kapitolo 7, ke si but maj but dživano andre, kaj kamav te žanes, te avel tuke pek svinsemos, pek ažutimos, ande čo trajo te alares vi Bibla maj mišto, aj vi čo pačamos te barol, aj te žas angle le Kristosa, ande kača vrama i phari kaj dikhas so kerdžol pe aj so žal avri. So bušol Benjamin? Benjamin bušol o šav kaj bešel pe čajči le dadeski. Žanen tume ke ano kapitolo 5 phenel ke o Jezus bešel pe čajči le dadeski. Aj vi ando Hebreja 1 kado ramol ke bešel pe čajči le dadeski. Aj vi o Paulus del duma pa Jezus kaj bešel pe čajči, ke dikhlja les pe čajči le dadeski. Aj ine but riga ramol, ke bešel pe čhaj či le dadeski. Aj o anav Benjamin bušol o šav kaj bešel pe čhaj či le dadeski. Ano čačimos bušol kaj čhajčo vas le dadesko. O šav kaj bešel kaj čhajčo vas le dadesko. Aj kado si o Jezus kaj bešel pe čhaj či le dadeski. Ma kamav te phenav tuke ke vi ano kapitolo 20, vaj kapitolo 19, na 20, 19, aj vi o 20-to, kote ane Apokalips phenel, ke ame si te avas, aj vi ano kapitolo 5 phenel, ke ame si te avas pe čhaj či le Kristoski, le čhajče šave, e čhaj či khangeri le Kristoski, vi voi si te bešel pe čhaj či le Kristoski pel tronuri, kana avasa pe kadia phuv, aj vazdela o Jezus peske omperecia 1000 berš. Sar o Jezus bešel pe čhaj či le dadeski, kadia bušol o anav Benjamin, o šav kaj bešel pe čhaj či, vaj kaj vas o čhajčo le dadesko, kadia vi ame khangeri si te bešas ka vas o čhajčo le Kristosko, amare ternesko. Kado si o anav Benjamin. Sostar? Ke o Paulus phenel, ano 2 Korintiano, kapitolo 11, indiv phenel, ke me ansurisardem le Kristos ka ekše vuži, ka ekše terni ansurisardem la. Kote sikavel o Paulus, ke me ansurisardem le Kristos jekha šasa kaj si pačivali. Na jekha šasa kaj si melali, jekha šasa kaj si pačivali. Aj phenel aj mange si dar, aj gindo kera mange. Ke kadia sar o sap dilarda la Eva ando žardino Eden, kadia saj biril o beng adžes te dilarel tumaro gindo, aj te anel kaj tumaro stato o vužo, kaj tumaro ilo o vužo, ek buči melali. Vi o Paulus kote del duma, ke ame e khangeri sam e še, e bari, e vuži pe čhaj či le Kristoski. Ke ame sam leski terni. O Paulus kado dživano vi ano Efeziano kapitolo 5, pale pominil les, aj pale anel les, aj sikavel les, ke ame sam e terni, aj vo si amaro terno. Aj ano kapitolo 20, phenel kote, ke ame kaja šasa si te avas pel tronuri le Jezusosa, kana dasa krisa le manušen, ano verso 4, kapitolo 20, verso 4. Aj dikhlam sa kodola animi, kaj sas lenge šere line ande vrama katar o antikrist, de pala anav katar o Jezus, aj de pala e vorba le Devleski, aj kaj či rudžisajle ka antikrist, či rudžisajle kaj lesko patreto, aj či line lesko semno. Či po vas, aj či po čikat. Kodola kaj či akceptuisarde o semno le bengesko, phenel, von si te vušten, aj von si te aven 1000 berš, aj si te servin 1000 berš le Kristosa. Aj o verso 6 phenel: svincome kodola, aj sunto kodola, kaj arasela kaj pervo uštaimos. Sostar phenel kaj pervo uštaimos? Kodo bušol kana avela i khangeri lini. Ke pe kodo kaj uštela ka pervo uštaimos, o dujto merimos naj les putjara, naj les zor. Numa von si te bušon le raša le Devleske, aj le raša le Kristoske. Aj von si te porončin lesa pel tronuri 1000 berš, kana avela pe kadia phuv o milenium, o 1000-jähriger Reich. Ai kado si o anav Benjamin. O šav kaj bešel pe čajči le dadeski si o Jezus. Ai ame ando Jezus si te bišas pe čajči le Jezusoski. Kado si amaro počin, kado si amenge dino katar o Jezus, ai anda kado anav Benjamin si vi tuke ai vi mange, sar bešel o Jezus adžes pe čajči le dadeski ando rajo, kada vi tu ai vi me ando milenium, im tausendjährigen Reich, si te bešas pe čajči le Kristoski, sar leski terni, kada phenel leski vorba ai kado si amaro počin. Eta sostar akana alaras ke parudas o anđelo le anava te phenel le ka Johannes sar te ramol le. Či maj ramol ve le anava sar čačes rakhađile le šave katar o Jakob, numa paruvel lengi Reihenfolge, paruvel lengi ordina, sostar ke si ek dživano ande lende, si ek vorba ande lende, si ek semno ande lende, si ek prediga ande lende, si ek istoria ande lende, si ek buči kaj kerđilas ande lende. Le 12 anava kaj katkar džinavas, sako anav si ek dživano po Jezus. Ai sako anav si ek dživano ando Jezus la khangerake. Ek šinaimos ando Jezus la khangerake. Kana si le 12 anava, 12 semnuri po Jezus, apo vi la khangera si la ando Jezus kadala semnuri pe lako trajo. Ai kado si tuke, ai kado si mange, te šaj alaras maj mišto e vorba le Devleski. Amenge mezol ke so džinavas e Offenbarung, e Apokalips. Soske o dživano šaj anklel kotar avri, soske vorbi šaj anklen kotar avri, univar le manuš džinen le, ai či anen so te keren kodole vorbenca. Ai kamav te phenav tuke, ja, čačes, Jakob heißt Fersenhalter, das stimmt. Denn er hat sich gehalten, ankerđilo, kana rakhađilo, ke Zwillinge sas, Esau und Jakob. Natürlich. Aber ich rede jetzt nicht über Jakob und dass er Fersenhalter ist, akana dav duma pa leske šave. A o Del te sfintsol unseren Bruder, den geistigen Seelsorger. Der Herr segne dich, aber versuche vielleicht, wenn du was schreibst, dass du das schreibst, was ich erzähle, was ich sage, so dav duma, so phenav, und nicht was anderes, denn da kommen wir ganz raus aus dem ganzen Thema. Also, e buči katar e Offenbarung si einfach bari, ke anda gor phenel, kaj pervo vorba phenel o anđelo. Ka verso 3, kapitolo 1, verso 3. Svinto si kodo kaj džinavel anda kado lil, ai svinto si kodola kaj ašunen le vorbi anda kado lil. Ai ankren le penge, so si sa ramome andre, ke vreme la skurto ai de fial pašela, de 2000 berš ramosarda o Johannes kado, ai de 2000 berš phendas, e vreme la skurto ai de fial pašela. So de maj pašela amenge akana, ke još de 2000 berš na ačhila kada vorba. No alaren akana če paše si e vreme kaj trubul ame te ašunas o dživano anda Offenbarung, te džinas les, te ašunas les, te ankras les, te študuis les, ai te rodas ande leste. Ke si perdo kaj kamel o Del te del la khangera, te ažutil la khangera, te vazdel la khangera, te zurarel la khangera, ai te inkerel la khangera, ži kana boldela palpale, te lel vo peska terna, te thol la pe peski čajči, sar si vo pe čajči le dadeski, o anav Benjamin, kada te thol vi vo peska terna pe peski čajči. Amen. O Del te sfintsol tume, adžes getov kadalasa. Ai o kaver kurko žav maj angle ando Hebreja, ande kado Offenbarung 7, ke si ame but dživanuri vi anda Hebreja, kaj kamav te putrav tumenge so si, ke si vi o dživano pa große Schar aus den Völkern, e bari vica anda but kompenji, e bari vica anda but kompenji, Ai vi kodo kamav te putrav tumenge, ai kamav te dav tumenca duma vi pal pečata ke inke čhidem tumenca duma, pal štar anđelori kamav te dav tumenca duma, pa kodo jekh baro anđelo, kaj uštilo kotar kaj vazdel pe o kham, pa kodo kamav te dav tumenca duma, ai kamav te sikavav tumenge but maj but dživano so si ane kado kapitolo 7, kaj si maškaral e šovto praštja ai eftato praštja. Talaren sostar si kado nemcisko bušol Einschiebung, thodino maškaral, phendo maškaral o šovto ai eftato praštja, phendo maškaral, kaj še talaras pa soste žal, ai so kamla o Del kadalasa te phenel amenge. Svincol tume o Del, binil tume o Del, rudžisavas mai ketane, ai te kamena, phralale, bulaven kado mai angle, kaj tumare khangera, kaj tumare servitoruri, kaj tumare amiguri, keren partaj, teilen, te ašunen vi lek aver manuš, ai te binil tume o Jezus. Tate Devla, kamav te naisiv tuke anda sa kadala manuš, Devla, kaj ašundine kado dživano, ker buči kaj lengo trajo, kaj lengo ilo, Devla, kaj lengo gindo, kadala vorbasa kaj ašunde, Jezus. Tu san o Del o baro, Del o čačo, Del le kamnimasko, o Del la pačako, Del le svincumasko. Tu san kaj des ame amaro Erbe, amaro héritage, Jezus. Tutar si amenge sa dino, ke tu andan sa palpale, lean sa palpale, so o pervo manuš hasarda ka dušmano, tu lean sa palpale, Jezus, amenge, ai si amenge adžes le vudara puterde, Devla, ai si amenge o drom puterdo, te das andre ando mai sunto, te trais ando mai sunto, ai te aves vi tu anda amende, vi o Dad, ai vi o Svinto Duho, ai či vorba te trail anda amende, ai te dičos tu anda amaro trajo, te na mai dičol kada lumia, te na trais anda amari zor, numa te trais anda čiri zor. Luvudime te avel čo anav, luvudiv, Devla Raja, čo merimos, čo buštaimos, luvudiv čo nerimos po trušul, luvudiv ke počindan ame, jertisardan ame, čačardan ame, luvudiv čo rat kaj šordžilo, luvudiv če dukha, Jezus, luvudiv o čino kaj nakhlan, o drom kaj nakhlan, o pharimos kaj nakhlan, naisiv tuke pe kado, ke sa kado kerdan amenge pa amaro mištimos, pa amari hazna, pa amari bah, pa amaro mištimos, Raja, pa amaro svincemos. Tu san amaro skepitori, tu san amaro terno, amaro gazda, amaro imperator, amari vedjara, amaro paja, amaro mangro, amaro čačimos. Kamav tu, Jezus, svincon sa kadale manušen, ai vi kodola kaj po vurmo dikhena, Devla, te aven vi kodola svincome, ai či pača te aven pe sa amare rom, pe sa e lumia, in Christus Jesus Naam, nais tuke, Tate Devla. Amen. Amen. O Del te svincol tume. Aha, unser geistiger Seelsorger, Pastor Mario, es hat mich sehr gefreut, dass ich hören durfte, was die Bedeutung der Namen anbetrifft. Es ist sehr wichtig, damit die Leute das wissen, was damit gemeint ist. Wünsche dir weiter Gottes Segen. Danke, lieber Bruder, ich wünsche dir auch Gottes Segen und der Herr beschütze dich und bewahre dich. Und es freut mich, wenn du immer dabei bist und zuhörst und dass wir mehr und tiefer in Christus durch sein Wort und durch seinen Heiligen Geist Verständnis bekommen in unserem Glaubensleben hier auf Erden. O Del te svincol tu, phrala, ai savoren te binil ai te svincol o Del. Der Herr segne euch. Gottes Segen.